Ma ei julge midagi öelda nüüd, kui ei tohi ropendada, siis mul on niisugune tunne, et mul võivad ainult valed sõnad. Sa tohid ropendada, ma lihtsalt ei jäta seda sisse. Tere, minu nimi on Ivo Krustok. Tere, minu nimi on Jim Ashilevi ja meie oleme popkulturistid. Ja, endiselt. Me ei hakka seda koos ütlema, ma loodan. Võime harjutada. See ei tuleks välja ja ma oleks sellele vastu. Ma ei tea, ütle korra see ka nagu ära, et mis asi see popkulturistid on või mis selle podcasti nagu mõte? Popkulturistid on minu jaoks võimalus lihtsalt sinuga rääkida mingitest asjadest, millest keegi teine eriti ei viitsi minuga rääkida ja ma ei saa aru miks, sest need on ju nii ägedad teemad. Popkultuur ja tehnoloogia ja kõik sinna juurde käiv, see ju sisaldab endas raamatuid, muusikat, videomänge, kõike imelikku, mida me leiame YouTube'ist, mingisugused imelikud veebinähtused, mingid imelikud asjad, mida me märkame inimeste käitumises või suhtluses, näiteks igapäevaelus ja nii edasi, et mulle tundub, et sa oled ka inimene, kes viitsib analüüsida või kes niikuinii analüüsib, ma ei tea, kas sa oskad seda masinat kas see viitsimuse alla läheb, aga nii et lootus on, et meiesuguseid on veel ja neil on lihtsalt hea meel aeg-ajalt panna meie hääled endale kõrva ja mõelda koos meiega kaasa nendel teemadel. See on ju asi, mida meie sinuga mõlemad naudime niikuinii ja see šanss on päris suur, et keegi teine viitsib ka, sest et tegelikult juba ju esimese osa vastukaja oli üllatavalt kuidagi positiivne. Jah, ma pean täitsa, ma olen natukene nagu pahviks löödud selles mõttes, et nagu sa ütlesid, et loodetavasti neid inimesi on veel, aga enne kui ma lindistama hakkasin, ma vaatasin, meil on üle 200 kuulamise ainuüksi juba SoundCloudis ja ma ei tea, sest natuke piinlik on öelda, ma pean selle tehnilise poolega natuke rohkem tegelema, näiteks meil ei ole veel statistikat selle kohta, kui palju iTunesist on kuulatud või läbi meie RSS feed'i, et tegelikult neid võimalusi meid kuulata on palju ja kui teil tekib veel soovitusi ja mõtteid, kirjutage meile ja seda võib öelda ka teemade kohta, et meil on juba mõned kirjad tulnud väga, väga armsad ja inimestele meeldib vist, vähemalt nendele, kellele meeldib. Ja ei, siiamaani on kõik olnud väga üllatav, selline soe vastuvõtt on olnud üllatav ja alati on tore kuulda inimeste reaktsioone, nii et igal juhul võib julgelt võtta meie mõlemaga ühendust, ükskõik mis meediumi kaudu. Ma mõtlen, et kõigepealt ma tahaks rääkida lihtsalt mõningatest asjadest, millest me eelmine kord võib-olla rääkisime ja millega nüüd meil on võib-olla veel mõni mõte juurde tekkinud. Et ma tean, et ma küsisin sult eile, et kuna me Kanye Westist rääkisime, ma vahepeal kuulasin paar Kanye Westi sükest olulisemat plaati ka läbi ja jõudsin järeldusele, et kuigi ta muusika võib äge olla, siis sõnu ei tohi nagu tähele panna, et sõnu ei tasu kuulata. See on nagu Limp Bizkit. Vot Limp Bizkiti puhul mulle see muusika ka juba see Fred Dursti hääl, et ma ei taha nagu kedagi solvata, kellele Limp Bizkit meeldib, et miks mitte. Mind sa praegu surud mulle põhimõtteliselt pussnoa südamesse, aga räägi edasi. Mul on kodus mitu Limp Bizkiti plaati, mu vend oli kunagi väga suur fänn, aga ja siis kui Rolling oli see nagu, ma ka ikka kuulasin, aga ei, ma enam ei kannata. Aga ma küsisin sult, et kas sa Kanye Westi uut kõmu tekitanud muusikavideo Famous vaatasid ja mis sa sellest arvasid? Sellega ongi nüüd niisugune lugu, et iga kord, kui Kanye West midagi uut teeb, siis isegi inimesed, kes ei viitsi sellele tähelepanu pöörata, ei viitsi kuulata või ei viitsi minna vaatama, siis nad ikkagi paratamatult kuulevad sellest asjast. Ja nii oli ka selle Famous videoga. Enne kui ma üldse teadsin, et tal uus video on väljas, ma juba märkasin, et on saadaval mingid erinevad reaktsioonivideod, et fännid reageerivad, või siis mitte tingimata fännid, lihtsalt inimesed reageerivad Kanye Westi uue video Famous reageerivad sellele, mida nad näevad seal videos. Lühikokkuvõte on see, et ma kuulsin sellest, läksin YouTube'i, nagu ikka minnakse, hakkasin otsima seda videot, aga seda ei olnud seal võimalik vaadata, oli ainult saadaval terve nimekiri erinevatest reaktsioonivideotest. Jah, see on ka muidugi huvitav žanr, millest võib kunagi minna, aga mitte täna. Ja nii nagu oli Life of Pablo, Kanye Westi viimase albumi esialgse kättesaadavusega, nii on ka selle video kättesaadavusega lood sellised, et seda saab vaadata ainult Tidalist, mis on siis, eks ole, Kanye Westi nii-öelda vanema venna Jay-Z loodud selline muusika striimimisteenus, mis on kallim kui Spotify ja Apple Music ja kõik need teised alternatiivid, aga samas pakub ka näiteks hi-fi soundi, vähemalt väidetavalt. Kusjuures see on ka asi, mida ma olen üritanud nüüd nagu uurida, et kas ma teen tegelikult sellel helikvaliteedil vahet või ei tee. Ma kunagi võin sulle selle testi teha, aga ma arvan, et ma tean, mis see tulemus on.
me võiksime teha seda testi, kusjuures see oleks väga huvitav, sest et ma vaatasin isegi neid, ühesõnaga, ka sel teemal vaatasin mingisuguseid tutorial videosid YouTube'is, kus tüübid nagu demonstreerisid mulle, näitasid neid helilaineid ja seda ma võin väga selgelt sulle näidata arvutiekraanil ja visualiseerida erinevate teaduslike vahenditega, kui palju infot kaotsi läheb. Aga seda, kas sa seal vahet teed, võt see on nagu see on omaette küsimus, aga nüüd, kus ma tegin endale siis selle Tidali konto, et vaadata Kanye Westi videot Famous, seal ma lükkasin muidugi peale ka kohe selle hi-fi helikvaliteedi, et ma saaksin nautida seda tõelist soundi. Sa kuulasid seda läbi oma mingite Apple'i odavate kõrvaklappide? Ei. Kusjuures mul ongi nüüd ainult üks viis korralikult muusikat kuulata. See on nagu küllaltki frustreeriv olukord tegelikult, et mul kodus on kõlarid kõik pekkis. Ja nad olid varem üleüldse sellised suvalised arvutikõlarid niikuinii, nii et ma lõpuks sain endale korralikult suured klapid, mis on nagu võib öelda, et juba nagu viisaka sellise kvaliteediklassiga. Firma mudel, ma arvan, et meie puhul oleks oluline. On oluline märkida Sony MDR1A-BT. Ma nii täpselt ei tea, ma tean seda MDR seeriat. No võt, et need on toredad klapid ja ühesõnaga kuulates Tidalist neid erinevaid asju, mulle tundus küll, et on küll helil nagu vahe. Ma vähemalt panin nagu Deftonesi selle viimase Core albumi käima Spotify'st kõigepealt ruttu, siis panin kinni, panin Tidalist nagu sama track'i mängima ja siis kuidagi üritasin niimoodi aru saada ja mulle tundus, et ma tõepoolest nagu, et see heliruum on lihtsalt avaram, et näiteks kajadega sai seda justkui hästi aru, et Spotify's, kus siis striimitakse muusikat, eks ole, nagu madalama kvaliteediga, seal nagu see kaja ei kestnud nii kaua, siis Tidalis ma kuidagi, ma ei tea, kas siis kujutasin ette endale, sest ma olin nagu valinud mingisuguse high-end paketi. Aga kas sul Spotify's on sisse lülitatud see high quality streaming? Ma isegi tean, et seal on selline valik olemas. Oleneb, mis seadmelt sa kuulad, näiteks minu teada mobiilsetes seadmetes, tahvlites ja niimoodi on see automaatselt nagu välja lülitatud, et inimesed ei teeks omale liiga suuri mobiiliarveid. Ma nüüd ei mäleta, kas see arvutis tuleb ka sisse lülitada või mitte, aga on täiesti võimalik, et sa kuulasid Spotify'd väga madala kvaliteediga. Okei, no näed. Jälle sain targemaks. Jõuame videoni. Katsume videoni juurde, proovime, vaatame. Meie osa saab juba läbi, ma ei ole ikka veel jõudnud selleni su küsimusele vastamiseni. Küsimus oli, et kas ma vaatasin seda videot, ja vastus on jaa. Nii. Ma vastasin sulle praegu mingi 10 minutit, rääkisin mingitest muudest asjadest, kõrvaklappidest. Õudne. Ühesõnaga, aga jaa, ma vaatasin seda videot. Ja sa arvasid, et meie arvamused lähevad sellel teemal lahku? Nojah, sest et sa saatsid mingi sõnumi mulle, kus sa, ma vist peaksin selle isegi ette lugema, ma loen selle ette. Mäletatavasti sa saatsid mulle sellise sõnumi, enne kui mina olin seda videot näinud. Tsitaat algab siis. See on päris häiriv. 2 punkti. Ja ma tahaks eeldada, et see kõik ongi täpselt nii kunst ja läbimõeldud, kui inimesed räägivad. 2 punkti. Aga 2 punkti. Kes teab? See on päris mitte midagi ütlev arvamus. No aga ütle, mida sa siis sellega ütlesid, kui sa seda lahti seletad? Ma vaatasin seda videot ja no ilmselgelt see on häiriv, see on tehtud nii, et ta oleks häiriv, seal on kasutatud väga palju selliseid kuulsusi. Need on reaalsuses inimesed, keda peaaegu kõik maailma inimesed mingil määral teavad või vähemalt väga suur osa läänemaailma inimesi teavad. Ja need inimesed pole nagu päris inimesed, et kas nad on sinna virtuaalselt tekitatud või on kasutatud mingisuguseid kehatuplante, see kõik on natuke segane veel. Kanye enda sõnum oli, et ta ei hakka ütlema, kes seal videos on päris ja kes mitte, et viidates sellele, et keegi siis seal on, ma ei tea, võib-olla tema siis on päris, kuigi ta paistis ka siuke üsna muskline ja tugev välja, võib-olla ta ongi selline, võib-olla palju topless pilte temast varem vaadanud. Ära valeta. Nüüd tulevad asjad välja. Aga kui ma seda nagu video vaatasin ja lugesin neid erinevaid analüüse, mida siis Kanye Westi fännid, sest huvitav on ka nagu seda poolt, et kuidas siis fännid tõlgendavad seda, et meediareaktsioon oli küllaltki negatiivne. Muidugi, et nagu halb maitse on panna inimesed alasti olukorda, kus nad tegelikult päriselt ei ole, et näiteks Taylor Swift on seal niimoodi peaaegu üle keha alasti, kuigi jällegi see pole tegelikult Taylor Swift, et on mingid kehatublandid või mingi arvutigraafika ja et see on nagu maitsetu, see on tähelepanu tekitamiseks, siin juba räägitakse, kuidas kõik hakkavad kohtusse kaevama, seal on Donald Trump
ma ei tea, president Bush vist oli veel, ühesõnaga, see on nagu siuke väga segane värk ja fännid on seda kõike tõlgendanud, viidates siis mingile kuulsale kunstnikule, kelle mul kahjuks nüüd ei tule nimi meelde, aga kes oli teinud siis siukse maali, kus samamoodi oli hästi palju inimesi kõik siukses ühes pikas voodis ja justkui nagu see Kanye vihjaks sellele maalile, nagu ma aru sain, ma jällegi, podcast on siuke värk, et ma ei hakka isegi teesklema, et see, mida ma siin räägin, on alati faktuaalselt korrektne, et ma tahaks, et see oleks, aga ma ei saa seda garanteerida, nii et ärge võtke mind nagu siin väga tõsiselt kuulda, aga et see kunstnik oli ka selline, kes läks kogu aeg tagasi oma töid parandama, et see on nagu selline selge peegeldus Kanye Westi enda käitumisele ja Kanye West nagu selle famous laulu ja videoga nagu tahab näidata seda, kuidas meedia väga siukselt voyeuristlikult ja õõvastavalt inimeste eraellu tungib. See video ise on väga rahulik, need inimesed lihtsalt magavad seal, aga see kaamera on väga selliste veidrate nurkade all. See on kõik selline kuidagi väga rusuv, rõhuv, tekitab väga ebamugava tunde ja et see siis peaks kuidagi peegeldama seda, kuidas meie ühiskond, meie meedia kuulsate inimeste ellu tungib ja seal tegelikult kuigi see kõik on väga rahulik, siis see käsitus on väga siuke ärritav. Et see on see, mida ma nagu lugesin erinevate inimeste arvamustest, mida selle kohta öeldi ja ma tahaks, et see oleks tõsi, sest muidu on ta lihtsalt väga segane ja maitsetu. Mm-hmm. See ongi siis see, mida sa mõtlesid oma sõnumiga põhimõtteliselt, et sa tahaks, et see oleks nii läbimõeldud ka reaalselt, aga sa ei ole päris kindel, kas see ikka tegelikult nii on, et äkki see on kõik lihtsalt sõnavaht, mis on sinna ümber loodud siis. Vot see on see kunsti tõlgendamine, eks ole, et igalühel on võimalus ja õigus ja tegelikult ka, see on nagu ka õige, et igaüks tõlgendabki kunsti täpselt nii, nagu ta seda ise näeb ja soovib ja see kunstniku tõlgendus on lõppkokkuvõttes ainult üks selle vorme. Täpselt sama valiidne on tõlgendada seda videot kui maitsetu rämps, kui seda, et võtta sinna taha ja kirjutada, eks ole, doktoritöö sellest, millised mõjutused seal on lõppkokkuvõttes. Mm-hmm. Võib-olla kuulajale, kes ei viitsi teha endale Tidali kontot selle jaoks, et vaadata seda videot. Kuidagi sai vist, kas Paris Hilton või keegi jagas seda oma blogis ja mingi link liigub ringi, kust seda on võimalik vaadata. Ai, kui põnev, see on nagu... Mina vaatasin seda mingi lingi kaudu igatahes. Need on nagu mingid interneti varasemad ajad, kus mingi link liigub ringi ja ma ei taha kindlasti propageerida seda, et inimesed peaksid otsima seda video kuskilt võrgustikest, mida ma ei hakka nimetama, mis võimaldavad inimestel vahetada autorikaitsega informatsiooni niimoodi, et see ei ole päris õige, et Tidalis on võimalik teha 30-päevane konto ja seda videot täitsa tasuta vaadata. Jah, nagu ma küll ei kavatse hakata neile maksma raha. Tidalile? Ei. No, selle video. Aga mis 29 päeva pärast läheb see konto kinni, nagu naksti. Mis sinu reaktsioon oli? Minu reaktsioon oli põhimõtteliselt see, et vau, Kanye, väga tore, et sa nüüd liigud ringi juba siin sellisel nagu hämaral alal, kus asjad pole sugugi enam nii selged ja viimistletud. Tegelikult on viimistletud, aga mõtlen, kui ma võrdlen seda Kanye Westi, kes tegi näiteks albumi Graduation ja Late Registration ja ühesõnaga, tema varasem looming on ju olnud kõik selline, kus ta justkui esitleb ennast sellise hip-hopi värske hipsterina, alternatiivne. No just jah, et see, mida ta enda tugevusena ja eripärane välja toob, ongi just see, et tema ei ole see pussnuga hambus, selline verine gangster ega ka mingisugune siuke, ühesõnaga, et ta ei ole see räpi kangelane, keda inimesed tahavad või on harjunud nägema räpi kangelasena. Ta on selline harilik kunstikooli hipster, kes huvitub samamoodi nagu meie sinuga arvutitest, videomängudest, graafilisest disainist, värvidest, mingitest ägedatest arengutest tehnoloogias ja popkultuuris ja ta imeb seda kõike endasse ja ongi selline cool kalamaja tont põhimõtteliselt, kes nagu sõidab jalgrattaga boheemi sööma ja siis pärast läheb nikerdab ise mingisuguse uue jalgratta valmis, mis on luuavarrekujuline näiteks. Aga nüüd, kuhu ta on jõudnud omadega, siis minu arust ta nüüd üritab nihkuda nagu sealt kommipoest, sealt popkultuuri lavalt nagu kunstisaali. Ja see on hästi lahe nihe minu arust, mis algas pihta ju tegelikult hästi jõuliselt tema eelmise albumiga Jesus, kus ta võttis väga selge sellise suunamuutuse, et ta sound läks palju käredamaks,
äkilisemaks, imelikumaks, natukene nagu juba selliseks nagu müraseks niimoodi, et seda ei olnud võimalik enam nii-öelda nagu nautida, nii nagu sai nautida tema sellist nagu popilikku, kerget nagu varasemat kraami, et nüüd läks asi nagu kuidagi segaseks ja see Famous video on samamoodi nüüd selline räpivideo, mille sarnast me pole ju eales näinud veel varem, et kui mingi hetk MTV-s kehtestati võib-olla mingisugune standard, et kui me vaatame hip-hop videot, siis me näeme seal aegluubis, kuidas elatakse hedonistlikku elu, eks ole, et paljad naised aelevad tuttuute läikivate Bentley'de kapottidel, keegi kallab kellelegi šampanjat suhu, eks ole. Kallid riided, astutakse kellad, tõmmatakse kanepit, kõik on nagu hästi siuke hedonistlik ja lõpmatult kuidagi nagu ennast imetlev ja ennast nautiv, eks ole. Nüüd see enese nautimine ja enese imetlemine pole kuskile kadunud, aga see, mida me näeme Famous videos, on täiesti mõttetu nagu sellises pop-video raamistikus. Pop-video raamistikku selline nagu peaaegu enam ei eksisteeri, sest esiteks ei ole MTV-d ja nüüd ongi nagu see uus raam ongi kunsti tegemine. Et me eelmine kord mainisime Beyoncé ka, tema on ka väga selgelt selle suuna võtnud, samamoodi nagu Lady Gaga ja mitmed teised artistid, kes siis nagu see video ongi järjekordne viis mitte oma muusikat promoda, vaid oma kunsti väljendada. Aga Kanye on see juures nagu häiriv nüüd ja see nagu äratab minus huvi, sest et see on ilmselgelt juba nüüd nii segane värk, et see ühesõnaga, et inimesed nagu ei teagi nagu, et kust otsast seda nüüd hammustada ja see on nii äge, sest et tegelikult kui ma läheksin Kumusse ja vaataksin seda videot, siis ma absoluutselt ei kirtsutaks nina selle peale, see tunduks mulle nagu, et raamistik on õige, eks. See on täiesti omal kohal, aga see ongi nagu äge, kui inimene häkib oma sellisesse nagu turvalisse süsteemi sisse järsku mingisuguse võõra elemendi ja see, mida ma seal Famous videos nägin, oligi tegelikult suuresti see, mida sina kirjeldasid oma loetu põhjal. Ma ei olnud niipidi seda sõnastanud enda jaoks, aga mida mina nägin seal või mis analoogia mul tekkis, oli see, et esiteks ilmselgelt see räägib kuuluse kultusest, eks ole, mis on alati olemas olnud, vähemalt nii kaua, kuni on olemas olnud popkultuur. Ja tegelikult ju me ei näegi seal muud midagi kui seda, et paljad inimesed, kes on kõik kuulsad või näevad välja nagu väga sarnased mingitele kuulsustele, magavad ühes väga-väga laias voodis reas paljalt. Ja ongi kõik, midagi muud ei toimu. Põhimõtteliselt. Ja kaamera siis niimoodi lendab, eks ole, niimoodi natukene nagu uurivalt, natuke nagu mingisugune süvavee kaamera uurivalt niimoodi hõljub üle nende kehade, üle nende keha kumeruste ja kuna see pildi kvaliteet on selline nagu säbruline ja ebakvaliteetne. Meenutades mingit vana VHS-tehnikat või I8 tehnikat või midagi. Et see juba tekitab õõva, eks ole, ja see, kuidas need inimeste ihud nagu läigivad seal ja kuidas nad norskavad ja nohisevad, see kõik toob juurde sinna mingisuguse sükse nagu mingi ihulisuse, mis on natukene nagu vastik. Et me oleme nagu mingid rõvedad kärpsed, kes lihtsalt nagu niimoodi hõljuvad nende magavate kuulsate kehade kohal ja analoogia, mis mul tekkis, oli see, et see on ju natukene nagu, kui me oleksime pääsenud mingisuguse vaarao varem avamata sinna hauakambrisse, kus siis magab see muumia juba 4000 aastat ja nüüd me siis nagu tulime sinna tema und segama ja tulime jõllitama ja mida me siis loodame sealt saada või näha? Mitte midagi ju. et me lihtsalt näeme seda lihasmassi, me näeme seda ihu, aga see ihu ei ütle meile nagu mitte midagi. See ihu on mõnes mõttes nagu mingisugune tühi lõuend, kuhu me projitseerime oma ihasid, oma mingisuguseid soove ja ettekujutusi sellest inimesest, aga see, mis see inimene tegelikult on, seda me ju teada ei saa. Nii et mulle nagu väga meeldib see mäng või see sõnum, mida see video justkui ütleks vaatajale. Mulle tundub, et see video ütleb midagi huvitavat voyeurismi ja kuulsuse kultuse kohta ja loomulikult see ei ole miski, mida ma viitsiksin iga päev vaadata, ma ei tea, võib-olla ma viitsingi seda veel vaadata 2 korda elus ja siis rohkem mitte kunagi enam, on ju. Aga kokkuvõttes see, et see video nagu sellist dialoogi minus kuidagi sütitas või käivitas, on juba iseenesest päris kõva saavutus ühe rap-video jaoks. Ja ühiskonnas, jah. Et on üks hip-hop loo video, millel on fännireaktsioonid YouTube'is saadaval, mis on ajanud inimesi nagu närvi, mingid inimesed tahavad minna nagu kohtusse ja miks? Sest et näidatakse magavaid inimesi, kes natukene sarnanevad mingitele kuulsustele. Nagu, mis siis? Kus see tundlikkus on nüüd, on ju? Kus see tundlikkuse aste on? Mulle ei meeldi see laul, mulle ei meeldi see video väga, aga mulle meeldib see mõte, mulle meeldib see tõlgendus ja see nii-öelda suund. Ma sellega olen nõus.
Kas sa oled nüüd minuga siis ühes paadis? Ma ei tea, kas me olime kunagi erinevas paadis. Ma ei oska jällegi Kanye Westi puhul ennast kuhugi paati panna, et mulle ei meeldi tema sõnad, tema produktsioon on huvitav, aga kindlasti minu jaoks mitte nii huvitav, et ma julgeksin teda iga plaadi pärast järjekordselt muusikaliseks geeniuseks või geeniusprodutsendiks nimetada. No see on nagu siuke jällegi isiklik ja mis kellele meeldib, eks ole, aga noh, mõtlen, et see lugu ei meeldi mulle, see video on häiriv, aga võib-olla häiriv heas mõttes. Et noh, raske on öelda asja kohta, mis on häiriv, et ta meeldib sulle, aga see idee, miks ta häirib, meeldib mulle. Vaata, see on ikkagi kõva saavutus, kui sa suudad, see lugu ise ei ole ju 10 minutit pikk, aga see video on rohkem kui 10 minutit pikk. Kui sa suudad panna lihtsalt inimesed videosse magama sellise nagu, tahtsin öelda s**a kvaliteediga, sa lõikad selle välja. Ühesõnaga, me vaatame mingit täiesti nagu ebasensuaalset pilti natuke nagu inetutest, natuke higist läikivatest, magavatest, nohisevatest, norskavatest inimestest 10 minutit järjest. Ja see on mingisugune klipp, mis on ajanud siis nüüd popkultuuri fännid nagu tagajalgadele. See on ju omaette saavutus, et sa suudad panna inimesed nagu mina, ma teen endale Tidalisse konto, et seda jumalast et vaadata seda 10 minutit järjest, et selles mõttes arva, mis sa arvad Kanye Westist, aga ta on suurepärane selline nagu trikster, promootor ja turundustalent. Ma tahaks ühest asjast tegelikult veel rääkida seoses eelmise osaga. Et see nagu lööb 2 punkti pihta, millest me eelmine kord rääkisime. Ma sain tänu Jimile mitu huvitavat uut podcasti juurde, mida ma nüüd kuulan. Ma just siin hiljuti kuulasin ära selle Mark Maron on ta nimi vist, WTF podcasti. Ja seal oli intervjuu just ühes hiljutises osas Dweezil Zappaga, kes on siis Frank Zappa poeg. Ja ma tegelikult, kui te olete Zappa fänn, ma ei tea, kas see nüüd kõigil on huvitav inimeste eraelu ja asjadest nagu kuulda, aga see intervjuu Dweeziliga on ääretult huvitav, see paljastab seda, kui palju on nende peres selliseid sisemisi konflikte nende Zappa laste vahel, mis on suuresti tänu sellele, et tegelikult nende ema ja siis Franki vaheline suhe oli väga, väga keeruline ja sellel emal oli väga palju võib-olla sellist allasurutud viha Franki suhtes ja kuidas see olukord nüüd seal peres on, et näiteks Dweezil ei tohi enam kasutada bändi nime Zappa Plays Zappa, millega ta on tuuritanud ja ma olen isegi neid korra kuulamas käinud Stockholmis, mis oli üks parimaid kontserte mu elus kohe kindlasti. Ja vahepeal ta oli siis Dweezil Zappa Plays Frank Zappa, mida ta ka ei tohi kasutada ja nüüd ta on siis Dweezil Zappa Plays Whatever the f*** he wants, et Cease and Desist Tour. Et see on väga selline keeruline teema, nii Mark Maron kui ka Dweezil Zappa nutavad paar korda stuudios, on selline üsnagi emotsionaalne vestlus, et soovitan kuulata. Kusjuures tõepoolest see on WTF-i podcasti puhul üks kõvemaid plusse või ma ei tea, see pluss ja voorus on nagu valed sõnad, aga see on nii äge, kuidas seal saates tegelikult sageli lähebki asi väga emotsionaalseks, kui sa ütled, et nad seal stuudios nutsid koos. Mina ei ole seda osa kuulanud, aga ma olen kuulanud näiteks seda osa, kus ta vestles oma sõbra Louis C.K.-ga, kes on samuti väga tuntud stand-up koomik ja samamoodi ikkagi mingi hetk läks vestlus nii emotsionaalseks, et nutt tuli kurku seal nii saatekülalisel kui ka saatejuhil ja neid juhtumeid on seal veel ja kuidagi minu arust see ongi see, miks on nagu hea kuulata inimese häält enda kõrvas, et vaata, kui sealt kaob ära see nagu poos ja see maneer ja kui sa järsku satud peale millelegi väga ausale ja nagu kuidagi nagu intensiivsele, siis see on lihtsalt nii kuidagi oluline asi, mida kogeda, sest mulle tundub, et ühesõnaga, ma ei teagi, kuhu ma tahan sellega jõuda põhimõtteliselt, et see on see, mida ma imetlen selle podcasti puhul, kuidagi see alasti emotsionaalsus ja ma tean, et Mark Maron alati kuidagi põeb selle pärast ka, et kui mõnes osas ei õnnestu see emotsionaalne avanemine nii väga, siis ta natuke muretseb pärast, et kas ikka nagu tuli hea saade või ei tulnud, et ta ju kohtub tegelikult seal sadade inimestega muud kui. Neid osasid on nii palju. Neid osi on üle 700 vist nüüd juba. Nii et järelikult ta on kohtunud ligi 700 inimesega, mõnega neist on teinud mitu osa. Mõnes saates on 2 inimest vist kogu, et see läheb nagu veel suuremaks asi. Et siis iga kord nende kõigiga nutta stuudios võib-olla läheb paljuks, aga põhimõtteliselt see siht temal on minu jaoks kuidagi väga arusaadav, just see soov nende
tunnikeste jooksul, mis nad seal stuudios istuvad, jõuda mingisse väga nagu vahetusse kohta suhtluses. Et ühesõnaga, see oleks väga äge, kui me ka siin pisara poetaksime kunagi. No vot. Kusjuures ma olen podcast'e kuulates on mitu korda nagu endal ka niimoodi klimp kurku tulnud või kuidas see noortepärane väljend on. Kuigi ma ei tea, kas see on väga noortepärane. See on väga noortepärane, sa ei kujuta ette. Ma ei tea, kus ma selle üle võtnud olen. See on ajatu väljend. Ajatu väljend, aga noh, pigem nagu näiteks Radiolabiga, kus see võib-olla nii vahetu ja nii intensiivne ei ole, kuna Radiolab on ikkagi selline puhas ajakirjandus, nagu on Pealtnägija ja ütleme, seal tegeletakse selliste teemadega, mis on seotud sõja, kaotuse, inimestega ja siis sa nagu lähed kaasa selle emotsionaalse värgiga, et ütleme see Mark Maroni istun keldris ühe inimesega, me räägime ja see tuleb nagu selle vestluse sees, see on nagu kuidagi vahetum. Just. Jah. Me mõtlesime täna ikkagi, et me võtame mingi teema ka natuke selgem ja ma tahtsin, et see teema oleks lugemine ja kirjutamine, sellepärast, et ei ole väga palju võimalusi elus minul ilmselt ka kõikidel kuulajatel või üldse inimestel rääkida inimesega teemal, milles tema on väga pädev. Ütleme, kirjanduse teemal rääkida kirjanikuga on ikkagi minu jaoks väga, väga oluline, sest ma püüan alati, kui ma räägin kellegagi, leida teema, milles see teine inimene on minust palju targem ja pädevam ja nagu selles ka siis ennast nagu täiustada ja saada ise targemaks, sest väga väike motivatsioon on vestelda niimoodi, et noh, sa ei saa sealt ise midagi. Alati saab teise inimesega vesteldes midagi, aga see on jällegi siuke minu jaoks kohe nii palju põnevam vestlus, kui muga räägib ekspert. Ma ei tea, kas sa ise ennast julgeksid nimetada eksperdiks kirjandusalal, aga on tõendeid, mis viitavad selle poole? Ma ei pea endast mõtlema üldse mingit pidi. Ma lihtsalt faktina tean, et ma olen kirjutamisega tegelenud kõige kauem üldse oma elus, kui ma vaatan erinevaid tegevusvaldkondi, kus ma olen kätt proovinud, siis kirjutamisega ma alustasin, ma arvan, 12-aastaselt. Nüüd kuu pärast umbes ma saan 32, nii et järelikult 20 aastat saab täis. Kas see teeb minust eksperdi või mitte, on mõnes mõttes juba siuke ajaraisk tegelikult mu enda jaoks. See on vaataja silmis ka tihtilugu. Selle peale mõelda. Mitte sellepärast, et ma oleksin nüüd kuidagi nagu tahaksin kuidagi laiata, sest et noh, ühesõnaga, ma lihtsalt ei oska sellest mõelda niipidi, see ainult ajab mul juhtme kokkuvõttes, et tähtis on lihtsalt kokkuvõttes ainult see, et kas ma kirjutan või mitte ja seni, kuni ma kirjutan, seni on selle asjaga hästi ja kui ei, siis ma ei oska mõelda endast kui kirjanikust ka enam. Et ma arvan, et seetõttu, et sa tegeled oluliselt tõsisemalt ka kirjutamisega kui mina, et sinu jaoks ka see suhe kirjandusega on oluliselt erinev minu suhtest kirjandusega. Ma tahtsin nagu jõuda kuidagi selleni, et natuke arutada, mis suhe sul raamatutega on või mitte ainult raamatutega, vaid kirjandusega laiemalt. Ma eeldan, et sa loed üsna palju. See on siuke lihtsalt suvaline eeldus mu peast, ma ei tea. Ma loen nii palju, kui ma suudan. Mul on see needus peal, mis ei lähe ilmselt kunagi ära, et ma olen tohutult aeglane lugeja, mis tõttu ma olen alati maas teistest. Ma saan seda väga hästi ära. Ja see tegelikult häirib mind, aga samas ma katsun olla rahulik ka selle juures ja võtta seda kui lihtsalt sellist ühte omadust, mis mul on või puudust, mille suhtes ma ei saa mitte midagi nagu muuta. Aga ma ei teagi, nagu ma arvan, et mu suhe kirjutamisse vist on alati olnud sama. Ma arvan, et kokkuvõttes kirjutamine on lihtsalt minu viis aru saada või teha arusaadavaks enda jaoks maailmas elamine. Ja ongi kõik, et selles mõttes see on nagu selline mõnes mõttes lausa nagu ellujäämisega seotud vajadus, aga teisalt jälle üks selline nagu rõõmu ja kuidagi nagu elevuse allikas, et kirjandus ajab mind elevile ja ma olen nagu huvitatud erinevatest muutustest ja suundadest kirjanduse ajaloos ja kirjanduse tänases päevas. Aga mu suhe raamatutesse vist muutub ajas. Ma olen seda märganud, et olid mõned aastad, kus ma kuidagi ei saanud isegi välja minna toast, ilma et mul mõni raamat kotis oleks. Lihtsalt sellepärast, et see oleks seal. Mul ei pruukinud olla tingimata aega selle raamatu lugemiseks. Aga igaks juhuks, nii nagu inimestel on imelik tunne minna ilma telefonita õue, eks ole. Et nii oli mul raamatutega, et mis siis, kui mul tekib järsku mingi tühi auk, jään sinna tänavanurgale passima, et siis oleks ju jube hea võtta see raamat välja ja hakata kohe lugema, eks ole.
et ta oli mõnes mõttes nagu mingisugune kaaslane. Nüüd mul enam vist seda vajadust nii väga ei ole, et mul nagu tingimata kogu aeg peaks olema mingisugune raamat kaasas, sest et see infotulv, mis meid iga päev üle ujutab, on lihtsalt kasvanud nii suureks võrreldes nende aegadega, kus veel ei olnud nutitelefone. No me kõik tegelikult loeme ju meeletult palju rohkem kui kunagi aeg tagasi, et kui inimesed räägivad kuskil meedias alati, et inimesed ei loe enam, see minu jaoks täiesti absurdne, sest me passime hommikust õhtuni ekraani ja ainult loemegi, me räägime kuidagi vähe. Täpselt. Et lihtsalt see võib-olla ei ole see asi, mida nemad tahaks, et inimesed loevad. Just, ja nüüd ongi minu suhe lugemisse muutunud selliseks, et ma katsun vähendada seda info hulka, nii et kui ma varem nagu vaatasin, mida ma kaasa saan võtta enne välja minemist, siis nüüd ma vaatan, mida ma kõike maha saan jätta enne, kui ma välja lähen. Et mitte ära uppuda lihtsalt sellesse valikute paljususse ja sellesse häälte kakofooniasse, mis muidu lihtsalt matab mu enda alla, ma lihtsalt ei saagi sealt enam lõpuks midagi peale selle, et ma näen, et seda kõike on liiga palju, ma ei jõua niikuinii seda kõike läbi töötada, neid artikleid, mis jäävad iga päev lugemata, on lihtsalt liiga palju ja samamoodi on tegelikult raamatutega. Nii et mõnes mõttes ma olen muutunud palju nagu kuidagi nagu rahulikumaks vist nagu selles osas ka, et niikuinii ma ei jõua kõiki neid kõige olulisemaid raamatuid läbi lugeda elu jooksul. Hea, kui satub kätte midagi kihvti, siis ma tunnen selle üle rõõmu, aga kui ei satu, siis siis lihtsalt võtan mingi järgmise asja, et ma ilmselt ei suhtu enam nii hardalt sellesse kõigesse. Aga mida sa loed, kui sa loed? Ma katsun lugeda võimalikult palju erinevaid asju tegelikult, sest et ma mäletan, et kunagi, kui ma olin nagu selline nagu kirjaniku õpipoiss, lugedes hästi palju kirjutamise põhitõdede ja printsiipide kohta internetist ja konnates oma lemmikautorite foorumites ja nii edasi, kirjutades oma lemmikautoritele ja nii edasi, et siis ma panin kõrva taha üht-teist ja ma mäletan, et üks tarkusetera, mida ma endaga kaasa võtsin, oli see, et lugege raamatuid, mis ei ole otseselt teile mõeldud. Et kui muidu inimesed jäävad ju oma mullidesse niikuinii kinni enamjaolt, ühesõnaga, et kui sa oled näiteks mingisugune, muusikast on lihtsam tuua mingi analoogia, kui sa oled nagu räppimees, sa kuuled räppi, kui sa oled nagu metallimees, kuuled metallit ainult, et sihilikult hakka lugema näiteks mingisuguse feministliku 60ndate feministi nagu mingisugust traktaati, või siis nagu sihilikult võtta ette mingisuguse hiinlase mingi memuaar sellest, kuidas ta töötas kuskil, ma ei tea, Apple'i tehases. Et ühesõnaga, aja nagu need tundlad nii laiali, kui sa saad, sest et ainult see tegelikult avardabki sinu seda, sõnavara ka niikuinii, aga avardab sinu nagu maailma ja tegelikult see seostub hästi otseselt ka ühe kõige olulisema tarkuseteraga, mille ma teatrikoolist üles korjasin. Selle poetas mulle pihku õpetaja Kalju Komissarov, kes samamoodi kuidagi manitses meid, et lugege raamatuid, lugege rohkem, lihtsalt nagu istuge maha ja lugege raamatuid, inimesed, et ma saan aru, et te olete kõik siin väga andekad ja kõik on jube hea huumorimeelega ja karismaatilised ja laulavad hästi ja nii edasi, aga inimene saab mõelda ainult sellest, mida ta teab. Nii et järelikult, kui sa tahad olla laval huvitav näitleja ja näitleja ju peab olema empaatiline, ta peab olema sisseelamisvõimeline, järelikult ta peab olema suuteline nagu astuma teise inimese kingadesse, kes ei pruugi üldse olla temaga sarnane, siis selleks, et nagu üldse omada seda, et olla üldse võimeline sirutuma nii kaugele, et sa kuidagi suudad ennast nagu panna mingi hoopis teise inimese kingadesse, sa pead teadma rohkem maailma kohta ja Kalju ütleski nii, et kui su teadmised on hernetera suurused, siis sa eladki hernetera suuruses maailmas. Inimene saab mõelda ainult sellest, mida ta teab. Ja see on hästi tark lause ju tegelikult, et täpselt nii ongi, sest et ühesõnaga on ju nii harilik, ma jään nii pikalt, ühesõnaga ma ei viitsi isegi sellest rohkem rääkida. Ma saan sellest täitsa aru. Aga et see, kui sa küsid, et mida ma loen, siis natukene see on minu kompass ka, et ma katsun nagu krabada riiulist midagi, mida ma varem pole lugenud, sest et kui ma varem olin hästi siuke truehead, X-põlvkonna kirjanike lugeja, Ameerika ja Inglismaa X-põlvkonna ja Kanada X-põlvkonna kirjanike fänn. Natuke ütlema, mis see X-põlvkonna kirjanike nii-öelda, mida see nagu endas tähendab? Tead see põlvkondade teema on niikuinii on ju väga hägune värk ja ma 100% ei usu. Too mingi tugev näide.
ma ei tea, kas see on nagu On the Road Again või On the Road. On the Road, ei, On the Road, see on nagu Beat Generation. Okay. Need on beatnikud, aga X-põlvkond on siis põhimõtteliselt praeguseks oma 50-ndates eluaastates olevad sellised vihased enamjaolt mehed, kes hakkasid 90-ndatel laamendama, samamoodi nagu muusikaskenel hakkasid laamendama grungebändid, kõik see müra, on ju, ja nii edasi. See analoogia muusikaga alati mulle toimib. Mulle ka väga hästi. Kohe nagu klikib paika. No, et kirjanduses huvitas mind samasugune selline nagu 80-ndate, 90-ndate siuke nagu mäss. Aga ma arvan, et see muutus siis, kui ma kuidagi olin piisavalt läbi imbunud sellest kõigest juba ja siis hakkas mind huvitama ka muu. See on väga hägune vastus, aga põhimõtteliselt et ma katsun leida vahepeal asju, mida ma tingimata, mille puhul ma tingimata ei tea, et see mind võiks kõnetada või et see võiks olla nagu äge. Ja mulle väga meeldib see vastus, ma nagu ise tahaks olla võib-olla rohkem selline inimene, nagu sa kirjeldasid, et kui ma muusika puhul olen väga eklektilise maitsega, ma tõesti püüan leida asju, mis minu definitsiooni muusikast laiendaksid, annaksid mulle uusi inspiratsiooni, ideid, asju, mida iganes, siis raamatutes ma olen väga spetsiifiliste žanrite, spetsiifilist tüüpi raamatute lugeja ja ma tahaks nagu, et see oleks laiem ja ma täiesti olen nõus sellega, et samamoodi nagu kõige paremad kritiseerijad tunnevad oma vastast, teavad oma vastasest võimalikult palju, eks ole, ükskõik mis see idee on, kas see sulle meeldib või mitte, kas sa oled sellist tüüpi kirjanduse poolt, kas sa oled selliste ideaalide mõtete poolt, mida rohkem sa sellest tead, seda rohkem sa seda mõistad, seda paremini sa suudad seda analüüsida, ka enda jaoks selgeks teha need asjad, mis sulle meeldivad ja mis mitte. Ja ma nagu tõesti mõtlen sellele, et kui ma tean näitlejate õppest, ma ei ole ise kunagi näitlejaks õppinud, mul on mitu tuttavat ja sõpra näitlejaks õppinud, ma tean, et see ei ole selline periood sinu elus, kus sul on palju aega lugeda. See ei ole nagu see aeg, mida sa kulutad, iga asi on nagu küllaltki väärtuslik ja selles mõttes minul, kus mul on nagu meeletult palju aega lugeda, ma tihtilugu ei kasuta seda. Ütleme, õhtuti tuled koju, see on jälle seesama päevad sa ekraani passinud, lõpptulemuses ikka passid seda ekraani, aga ma ei tea, ma mängin mingit mängu, mängin mingit pilli, vahin mingit videot ja siis ma õhtul, eks ole, mõtlen veel voodisse pikali heits, et nüüd võiks natuke lugeda, siis vahel ma loen, aga jällegi tihtilugu ma panen mingi vana osa Futuraamat või Simpsoneid mängima või midagi, mis ütleme tühjendab aju või kuidagi valmistub selleks rebootiks, et mul ei oleks nii palju neid mõtteid enam peas, et ma olen selle reaktsiooni oma pähe ära teeninud, nüüd läheb see multikas peale, ma juba tunnen nendest esimestest nootidest haigutust tuleb ja ma kukun kohe ümber. Et kui ma jällegi võtan mingi hästi põneva raamatu, siis ma ei jää päris pikalt magama, sest ma tahan seda lugeda või need mõtted jäävad mul pähe keerlema. Aga ma nagu tahaks rohkem enda jaoks seda, aga ma olen ka siuke aeglane lugeja. Mul naine kõrval loeb 10 raamatutes, kogu aeg läheb järjest raamat, räägib mulle, kui põnev see on, toon. Mina ikka istun täpselt sama 5-6 raamatu otsas, mida ma olen lugenud viimased pool aastat. ja see on nii tuttav teema mu jaoks ja tegelikult ma arvan, et me oleme ka selle koha pealt sarnasemad, kui sa võiksid arvata, sest et see, mida ma sulle kirjeldasin oma lugemisharjumuste kohta, see on minu ideaalmina. Tegelikkus on palju nagu lihtsam. Et tegelikult on samamoodi, et ma ei loe sugugi nii palju, kui ma ette kujutan, et ma võiksin ja tegelikult enamasti on kõik muu huvitavam kui lihtsalt üksi raamatuga maha istumine. Ma pean sageli nagu distsiplineerima ennast, et võtta raamat kätte tegelikult, et käib mingisugune siuke enese piitsutamine selle nimel, et võib-olla ma jõuan mingisuguse ivani, et võib-olla tegelikult see haarab mind lõpuks kaasa ja vahel see juhtub, aga sageli seda ei juhtu ja siis pole ka midagi hullu, ma lihtsalt nagu tunnen ennast süüdi, vaat see on nagu asi, millest ma tahaks nagu lahti saada. See on nagu see paha tunne. See on nagu inimesed, mul alati häirib see nii-öelda guilty pleasure, et ma teen midagi, mis mulle meeldib, aga ma tunnen ennast sellest nii halvasti, et ma jälle avasin selle Elu24 lehe, et see on nii nõme, et ma seda teen, aga ma täiega tahan teada, mis eile juhtus, et sa oled täiskasvanud inimene, sul ei tohiks olla nagu guilty pleasure, kas meeldib midagi või ei meeldi, et ole nagu endaga aus. Ma arvan, et inimesed tegelikult ongi, aga lihtsalt see on kuidagi siuke meem meie peas, et meil peavad olema mingid siuksed asjad, mis on natuke patused meie meelest ja siis me vaatame neid või et ma ei tea. No just täpselt ja tegelikult sageli, kui ma ütlen sulle, et ma üritan lugeda nii palju erinevaid raamatuid, kui ma suudan, eks ole, nii palju eri tüüpi raamatuid, nii palju eri tüüpi kirjandust. No tegelikult ka see on natukene nagu siuke nagu liialdatud kaunis vastus, sellepärast et seal juures peab ikkagi olema mingisugune ligitõmbav element minu jaoks ka ja enamasti see ligitõmbav element on see, et
käib mingisugune sumin selle asja ümber. See on see, mis mind ka nagu ligi tõmbab, kui käib mingit sorti sumin selle asja ümber, kui sellest räägitakse, kui selle kohta on mingisugused nagu kõlakad, on ju. Et ühesõnaga, et see materjal peab olema jõudnud mingisugusesse, mitte tingimata nagu kurikuulsasse staatusesse, aga teda peab ümbritsema mingisugune kuma. Ja siis ma pääsen sellele ligi. Päris nii ikka ei ole, et ma astun antikvariaati sisse, panen silmad kinni, kraban riiulilt esimese ettejuhtuva raamatu ja siis loen mõnuga, et näed, täitsa ettearvamatu mingisugune asi, millest ma midagi ei tea, nüüd ma saan nagu jälle kuidagi targemaks siis või et nüüd mu maailm avardub, seda ei ole. Aga kui sa võtad raamatu kätte, kas sa pead selle läbi lugema ilmtingimata? Enda mõistes, et sa pead selle nüüd läbi lugema, isegi kui see on väga sinu jaoks halb? Enamasti küll ja isegi mingisugune raamat, mida ma lugesin paar aastat tagasi, mis rääkis sellest, kuidas me ei ole kunagi rahul selles valikute paljususes. Selle pealkiri oli The Paradox of Choice, ma isegi pakkusin sulle välja, et sellest võiks ühes saates rääkida. Valiku paradoks. Ma peaks selle enne läbi lugema. No ma lugesin seda oma... Pool aasta pärast räägime. ma lugesin seda oma iPod Touchist, kusjuures lõppkokkuvõttes proovis. Ühesõnaga ma olin proovides. iPod Touchist? iPod Touch ja oli siuke asi olemas. Ja ma tean, et see oli nagu iPhone, aga ilma telefoni funktsioonita. Okay. No see oli olude sunnil, sest et ma kükitasin lava taga pimeduses ja mul olid mingid tühjad hetked, kus ma sain lugeda ja siis ma tegin seda. Sest minu iPhone'i reklaam on suurem kui selle iPod Touchi ekraan kindlasti oli. Ja ma vahel harva siit loen, aga see on ka selline bussi peatuses ootamine või kui ma olen oma Kindle'i maha unustanud. No võt, Kindle on väga palju mugavam kui ükskõik milline telefon või tahvel tegelikult kokkuvõttes. Ma võin öelda, et mõne inimese jaoks sellise ebapopulaarse arvamuse, näiteks me naisega vahel sellel teemal nagu räägime, aga minu arust Kindle on palju mugavam kui ükskõik milline paberist raamat. Oot. No tähendab, need on lihtsalt kaks eri asja. Ühe käe lugemine, vaata, see on see teema. Ühe käe lugemine, okei, noh, ma ei hakka sinuga vaidlema, aga Kindle on väga mõnus, ma olen sellega nõus, et esimene kord, kui ma Kindlit nägin, ma ei suutnud oma silmi uskuda, sest et ma olin seni ainult näinud, eks ole, Amazoni promopilte, kui tuli see esimene Kindle välja ja noh, ma mõtlesin, et see on ekraan nagu iga teine, lihtsalt natuke igavam kui tahvelarvuti oma, eks ole, aga see kuidagi hallim lihtsalt hallim ja elutum. Aga kui ma nägin seda ekraani päriselt ühe sõbra juures, siis see tekst nägigi välja, nagu see oleks trükitud sinna pinnale, oli hämmastav vaatepilt ja need Kindlid on aina paremaks läinud, üldse nagu teised e-lugerid samamoodi. Mul on olnud 3 erinevat e-lugerit ja ma arvan, et ma olen jõudnud selleni, mis mind rahuldab. Aga tead, me jõudsime ilgelt pika kaarega e-lugeriteni juba, ma tahtsin lihtsalt öelda seda, et see Paradox of Choice on mul nüüd vist nagu 2 aastat olnud pooleli, võib-olla isegi rohkem. Mul jäi lõpust võib-olla mingisugune 12% lugemata sellest raamatust ja saad aru, mul siiamaani kripeldab see. See ütleb midagi minu lugemisharjumuste kohta ka, ma arvan, et ma tunnen justkui nagu mingisugust nagu sundust ikkagi vedada lõpuni välja, sest et äkki see on lõpuks seda kõike väärt. Ma vaatan oma raamatu riiuli poole praegu, mis meil on hästi kenasti siia elutuppa oma abikaasa poolt ehitatud ja see on nagu surnuaed raamatutest, mida ma olen alustanud. Et mul on nagu tihti lugu, et vahel isegi põnev raamat, kui ta mingi hetk ma tean, et see raamat on mulle kasulik. Üks siuke raamat oli Moonwalking with Einstein, mis räägib mälumetoodikast, et kuidas mälu töötab ja kuidas oma aju petta selleks, et paremat mälu saada. Või ütleme, mis on need igasugused taktikad, aju või ütleme, ajupaleed või kuidas neid kutsutakse, mälupaleed, mis sa omale siis pead looma selleks, et mäletad asja hästi. Ma olen selline inimene, kellel on tihti lugu mäletamisega probleeme. Õnneks on nüüd olemas nutitelefonid, ma ei pea enam nii palju mäletama, ma kasutan igasuguseid listi äppe, note'ide äppe, mida iganes. Saad mõnusalt lasta oma sellel viimaselgi mälu natuke seal hääbuda lihtsalt. Tundub nii, jah. Ma ei tea, kas ta hääbub ka, aga ütleme paremaks ei lähe. Aga see mälu treenimine, see ei ole ka nagu selline, et inimesed kujutavad ette, et sa nüüd treenid mälu, et sa kasutad mälu rohkem ja su ajul kuidagi nüüd läheb musklisemaks ja on nüüd parem mäletamises, vaid pigem sa lood raamistiku, milles mäletada. Ja see Moonwalking with Einstein rääkiski need raamistikude loomisest ja ma lugesin seda, see oli päris huvitav, aga ta lihtsalt jäi mul pooleli mingi hetk nagu selle raamatu vastu, see huvi kadus ära.
ja nüüd ta ongi jäänud, isegi ma ei tunne nagu ennast väga halvasti, et ta on pooleli jäänud. Ja nii on tegelikult mitme raamatuga, mõnega ma tean kindlalt, et seda ma pean lõpuni lugema, see on lihtsalt nii põnev, tahan seda jätkata, aga ta on jäänud mingi teise uue põnevama raamatu tõttu kuidagi seisma ja siis see on seisma jäänud ja järgmine tulnud, et noh, ma tean, et mul on mingi hunnik, Kindle on selles mõttes nagu jube hea asi, mul on ta kaasas, mul tekib hetk, kus ma loen ja nüüd mul on tegelikult valik mitmest raamatust, mis mul pooleli on, et mida ma nüüd jätkata. Mul nagu läheb nii pigem. Vaata, Kivisildnik armastab karistada ja kuidagi manitseda, eks ole, ja ta on kirjutanud mitmeid erinevaid arvamusartikleid luule kohta, kuidas luule on kõige olulisem kirjandusvorm ja kuidas inimene areneb, kui ta loeb luulet ja pole viga, kui sa luulet ei mõista esialgu, siis hakkadki otsast peale, hakkad trenni tegema vaikselt ja küll sa lõpuks jõuad pärale. See, et ta kasutab sõna trenn, on tegelikult päris õige minu arust, päris tabav, sest et ma ei räägi praegu tegelikult luulest, ma räägin pigem siis ikkagi nagu proosast, pikematest tekstidest, aga lugemine lisaks sellele, et ta on mõnu ja selline hea ajaviide ja hariv ja kõik see on ikkagi ka trenn. Minu arvates see on trenn, see on füüsiline trenn. Juba see, et sa pead olema paigal nii pikalt, et sa pead nagu kuidagi ühe asjaga tegelema ainult ühe asjaga, tõmbama kõik muud segajad vaikseks, panema kõik muu müra kinni. Sa ei loe muusikaga? Ma olen proovinud kunagi, aga ma olen selle värgi ära lõpetanud, sest et kokkuvõttes ma siis enam ei naudi nagu kumbagi või see aeglustab mu lugemistempot veelgi tegelikult. Aga ma kirjutan muusikat kuulates, alati. Aga see võib ühe episoodi osa olla või episoodi teema olla. Vabalt, aga et kui ma võrdlen, näiteks eile öösel ma ei suutnud magama jääda ja ma mõtlesin, et mida ma teen, mõtted kimasid peas ringi ja nagu halb tuju oli ja nii edasi ja siis ma võtsin lihtsalt lõpuks iPadi sülle, tegin Netflixi lahti, hakkasin vaatama House of Cardsi. Ma siiamaani ei ole seda vaadanud, ma tean, et see on šokeeriv mingit tüüpi kuulaja jaoks, aga ma tegin sellega tutvust eile ja vaata, kui ma võrdlen näiteks ütleme lihtsalt Netflixist mingisuguse sarja vaatamist lugemisega, see on kaks nii erinevat tegevust, kui üldse olla saab, sest et sarja vaatamine on väga selgelt lõõgastav. Isegi kui see on rõve ja ärritav ja õudne ja õõvastav sari, närve pingule ajav sari nagu Walking Dead näiteks, siis ikkagi kokkuvõttes tegelikult saab seda võrrelda mingis kuumas vannis vedelemisega, eks ole, kus sul ei ole ühtegi kohustust, sa lihtsalt annad ennast selle elamuse kätte ära lihtsalt, on ju, annad ennast ära. Lugemine seevastu on väga selgelt minu jaoks ikkagi trenn, see on rohkem nagu mingisugune poksimatš, kus ma teen selle raamatu lahti ja seal on mul nüüd vastas need sõnad, need mõtted, need lõigud, sellel tekstil on mingisugune oma rütm, tal on mingisugune oma kulg, kuhu ta tahab jõuda siis vastavalt kas, ma ei tea, 50 leheküljega või 5000 leheküljega, eks ole. Ja ma olen sunnitud seda rada temaga nagu kaasa käima ja ma pidevalt nagu võitlen tegelikult selle tekstiga. Või isegi mitte pidevalt ma ei võitle, vahepeal toimub ka kuum kirglik armatsemine, aga ühesõnaga ma selle pean ka ära piiksima. Loomulikult. Aga see on vahepeal väga lõbus, aga vahepeal tohutult frustreeriv, kui sul on raamatus mingisugune, kui sa ei haara sind kaasa, siis sa pead ennast sealt läbi suruma nagu Gröönimaal inimene surub ennast läbi lume. Huvitav, kas sa oled visuaalne mõtleja, kui sa mõtled oma peas asju, kui sa näiteks loed numbreid, võtad mingit kuupäeva kalendris, kas sa visualiseerid seda? Kas sa loed numbreid visuaalselt või sa loed numbreid peas läbi liigutades 1, 2, 3? Ma ei tea, kas sa oled kunagi mõelnud sellele? Ma ei ole selle peale mõelnud ja ma ei oska vastata sellele küsimusele. Aga sul ei tule nagu näiteks kalendrist, sa kuuled mingit kuupäeva ja sa kohe nagu visualiseerid reaalselt oma vaimusilmas selle kalendri ära ja see kuupäev asub siin. Tead, mul on nii kohutavalt halb mälu, et ma arvan, et ma isegi ei jõua selle visualiseerimiseni. Kui keegi küsib mult, mida ma 9. juulil teen, siis vist mu esimene reaktsioon on küsida oma elukaaslaselt, mida ma teen 9. juulil. See on täiesti pädev reaktsioon. Ma tunnen, et ma lihtsalt elan mingisuguses olluses, kus kõik on väga ebaselge ja tegelikult selle olluse nimi on hetk. Ma olen enda selle nõrkuse osanud mõelda siiski vooruseks niipidi, et ma aeg-ajalt väidan inimestele, et mul ei ole vaja lugeda Eckhart Tollet ega tegeleda teadvel oleku praktikatega, sest et ma olen kogu aeg hetkes. Aga selle miinus on see, et ma võin unustada mingit tohutult olulisi asju ära.
selleks on nutitelefoni. Aga ma nagu sellepärast küsin seda, sest mina ei ole väga visuaalne inimene, aga ma tean mitmeid inimesi, kes on. Kui ma kuulen, kuidas inimesed visuaalselt asju ette kujutavad oma mõtetes mälus, mida iganes, see on minu jaoks nagu täiesti sihuke šokeeriv ja üllatav, sest ma ei tee seda. Ilmselgelt mul on ka kujutlusvõime, kui ma loen raamatut, siis ma kujutan ette tegelaste välimusi, neid asupaiku, mida iganes, aga ma ei loe visuaalselt, ma loen sõnadega. Mu peas on Ivo, kes loeb mulle seda teksti sõnadega ette. Väidetavalt paljudel inimestel see ongi nii ja see teebki sind natuke aeglasemaks lugejaks. Et inimesed, kes lihtsalt nagu neelavad seda raamatut, kes ei pea seda tegema, nendel läheb kiiremini. Tead, kui sa seda niimoodi kirjeldad, siis ma olen jällegi sinuga samas liigas. Aga see küsimus, miks ma seda küsin tegelikult, tuleb nagu sellest, et minul näiteks ei ole seda erinevust raamatute ja sarjadega. Sarjade, filmidega, mille iganesega, see on nagu meedia tarbimine mulle või informatsiooni tarbimine, ehk siis kui seal üks hetk nagu vaatad seda sarja, mingi hetk nagu enam ei ole huvitav või isegi on huvitav, mitu sarja mul pooleli jäänud, et ma võin oma sõbrale öelda, et see on geniaalne sari, vaata seda sarja, see on võrratult hea sari. Mul endal jäi mingi 3. hooaja peal pooleli ja ma lihtsalt ei ole seda edasi vaadanud, mitte et mul poleks aega, tahet või huvi, ma lihtsalt ei vaata. See on nagu Sopranod, mis on minu arust maailma parim sari ja ma pole siiamaani viimaseid, ma ei tea, viimast 10 osa vaadanud. No, aastaid või isegi nüüd juba vist mingi 10 aastat. Aga mul ei teki seda lugemisega, seda nii-öelda treeningu tunnet, et ma peaksin nagu, ma jällegi samamoodi nagu viskun diivanile või kuhugi ja võtan ette, loen natuke ja samamoodi nagu ma vaatan mingit sarja natuke ja lähen nagu edasi. Võib-olla mul ongi seda treeningut puudu, et võib-olla ma peaksin rohkem nendest hetkedest, kus mul see huvi ära kaob, edasi pushima, sest mul ei ole kahtlustki, et sealt on nagu see väärtus olemas, see tasu on nagu seal teekonna lõpus olemas, aga tihtilugu lihtsalt mingid asjad nagu jäävad. Aga tead, mis kokkuvõttes muudab minu jaoks ka raamatu ja sarja tegelikult eriliigilisteks? See on see, et sari tegelikult sa vaatad ikkagi seda ekraani, mis paiskab sulle neid valguskiiri silma, eks ole, ja see teeb su ajule niimoodi mõnu, et tegelikult on põhjus ju sellele, et soovitatakse inimestel mitte vahtida nutitelefoni enne magama jäämist. See annab su ajule vale signaali, su aju hakkab arvama, et on ikka veel päev, et päike jälle tõusis ja nii edasi. See sinise valguse ja kollase valguse teema. Jah, aga üleüldse, et kõik siuke liikuv, värviline, et see kõik kuidagi masseerib ja mudib mingit teatavat kohta meie ajus, mida minu arust nagu raamat tingimata ei puuduta, minu arust raamat liigub ringi mingites teistes piirkondades ajus, tekst ja seda kindlasti. Ja see, mida ma ei oska seda niimoodi teaduslikult lahti seletada ega ka kirjeldada, et mis koht see seal ajus siis täpselt on, mis reageerib raamatu lugemisele, on palju tarku inimesi, kes seda oskaks teha, aga mis mulle raamatu lugemise juures kokkuvõttes ikkagi väga-väga meeldib, ongi see, et see on nii lihtsakoeline ja primitiivne meedium tegelikult oma tehniliselt teostuselt. No loomulikult, nagu siin võib vaielda, et mõtle mitut tuhandet aastat oli vaja selleks, et inimene arendaks välja kirjaliku teksti, eks ole, kõik need sümbolid, mis moodustavad kokkuvõttes meie tähestikku ja nii edasi, kuidas semiootika pidi arenema, kuidas me pidime jõudma selleni. Kuidas meie aju pidi muutuma. Kuidas meie aju pidi muutuma selleks, et me saaksime mõelda välja mingeid tähistajaid asjade kohta, mis ei ole praegu siin, aga kui me need tähistajad võtame kasutusse, eks ole, et siis me suudame neid asju ette kujutada, me suudame mõelda nendest asjadest, mis ei ole praegu siin. Et see kõik on ju väga-väga keeruline ja selles mõttes ei saa sugugi kasutada sõna primitiivne, aga kokkuvõttes, kui me vaatame, mis asi on raamat ja mida kõik on tarvis selleks, et vaadata ühte sarja Netflixist, tahvelarvutist, on ju. Et kui sa mõtled nagu, et kui primitiivne on üks patakas pabereid, millel on lihtsalt tindijäljed peal, võrreldes ühe tahvelarvutiga, kuhu striimitakse kosmosest. Eks ole, mingisuguseid bitte ja baite, mis tõlgenduvad ümber selles masinas, eks ole, selleks heliks ja pildiks ja bla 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 bla. Kokkuvõttes raamat oma lihtsuses pakub mulle aeglustust. Ja see on nii väärtuslik asi, eriti praeguses ajas, et ma istun maha selle paberipakiga, mis on lihtsalt tegelikult ju puit. Et mul on käes see puutükk, mis hakkab mulle jutustama nüüd lugusid maalt ja merelt. Ja selles lihtsuse ja keerukuse kooskõlas ja koosmõjus on midagi väga ilusat
ja midagi väga rahustavat tegelikult kokkuvõttes. väga ilusad kujundid tegelikult, see pani mind mõtlema ühest asjast, mida ma nüüd täiega tahaks. Ma pean hakkama seda otsima ilmselt, kui me lõpetame siin või homme või millalgi. Kindlasti on kuskil olemas, meil on tegelikult väga head metoodikad ajuuuringutes, kus me saame reaalajas teha. Ma eksin ilmselt nende meetoditega, magnetresonants, eks ole, uuringud, mis võimaldavad siis aju, mitte me ei pea ainult pilte tegema, vaid me saame ka reaalajas, kui inimene mingit tegevust teeb, vaadata, millised ajuosad inimesel aktiivsed on, kui palju seal aktiivsust on võrrelda eri tegevuste vahel, et meie teadmised selles vallas ei ole nii täpsed, et tõlgendada seda väga täpselt, aga me saame võrrelda. Ma tahaks näha seda võrdlust, kui inimene loeb raamatut, vaatab pilti, vaatab mingit sarja, näha ka neid erinevusi, et kas talle meeldib see või mitte, sest ilmselge on see, et kui sa vaatad visuaalset midagi, mingit asja, filmi, sarja, siis see hästi palju sellest ettekujutustööst on sinu jaoks ära tehtud, et sa nagu kuidagi tarbid seda, mis seal on. Muidugi ajus kindlasti peavad mingid osad olema, mis kujutavad ette kõike seda ümbritsevat. Su aju tegelikult loob väga palju asju ümber kõigele, mida ta näeb ja teeb. Aga just see, et lugemine ikkagi nõuab palju rohkem seda ettekujutust ja seda, et ma tahaks neid pilte näha. Ma arvan, et nad on kuskil olemas. Ja sellepärast on ju ka see sõna trenn tegelikult, see võib mõjuda nagu mingisuguse sükse provokatiivse liialdusena või mis iganes, aga see on trenn selles mõttes, et see sunnib sind nagu rohkem kaasa mõtlema. Ei, nüüd ma juba ei ole endaga nõus, sest et on ka väga palju filme ja sarju, mis sunnivad väga-väga palju kaasa mõtlema. Ühesõnaga. No see on, ütleme nii, et see on natuke teistmoodi. Ma saan aru sust tegelikult selles mõttes, et see paneb sind natuke teistmoodi mõtlema nendest asjadest, et seal ei ole ainult mitte see lugu, vaid kõik, sa lood selle loo juurde rohkem asju. Kui sa saad seda teha sarjas, kus sul tegelikult tegelaskujud on väga selgelt välja joonistatud, palju selgemalt, kui nad on raamatus, need asukohad, näoilmed, emotsioonid, vaata seal on see näitleja töö, režissööri töö, kus on palju tõlgendusruumi, ütleme raamatust liikudes nüüd mingisuguse visuaalse meediumini, et seal tehakse väga palju selliseid otsuseid ära, mida sa aju raamatut lugedes peab rohkem nagu ise tegema. Ja võib-olla selle teema kokkuvõtteks minu poolt sobiks hästi tsitaat ühelt Norra kirjanikult Karl Ove Knausgaard. Tema ütles, et kirjandus on külm käsi kuumal laubal. Ja mulle tohutult meeldib see tsitaat just sellepärast, et ma tunnen, et vähemalt minu puhul on see täpselt nii, et Siuke hetk nagu maandust. Jah, see maandab, see tõmbab tagasi, vaata, see on, kui tuua mingisugune lihtne võrdlus, siis see ongi see, et kui ma nagu oma igapäeva närvilises elus suudan tõmmata ennast lõpuks nii käima ja nii kettasse ja kõike seda, et ma ei tea enam nagu mida teha endaga ja kuhu joosta ja mida tarbida ja mida öelda, et siis kokkuvõttes kirjandus on see, mis võtab oma suurte tugevate kätega mul õlgades kinni ja lihtsalt lükkab mu niimoodi istuma nüüd siia toolile või diivanile või mis iganes ja ütleb, et ole nüüd ole paigal nüüd natuke aega, rahune maha, vaata, näed, siin on sulle see puuklots, näed, mängi sellega natuke aega, ole lihtsalt vait. Ma tegin omale eile Goodreadsi konto. Palju õnne! Ma tegin seda selleks natuke ette valmistada tänaseks, ma tahtsin natuke mõelda sellele, tahtsid vaadata, mida targad inimesed loevad? Ei, mida mina olen lugenud. Okay. Kujutad see pilti, jällegi see mälu teema tuleb. Mitte, et nüüd ma eeldaks, et nii kui ma Goodreadsi konto teen, et seal siis see algoritm või see tehisintellekt seal taga nüüd kohe automaatselt tunneb ära, mida ma kõike lugenud olen. Aga see vähemalt sundis mind mõtlema raamatutele, mida ma olen varem lugenud ja vaadates teiste inimeste lugemisharrimusi sealt ka siis välja noppida seda, mida ma ise olen lugenud või teistele soovitanud. Ja see pilt tuli päris naljakas, vähemalt mu enda meelest, et ma loen ülivähe proosat ja ma loen ääretult palju populaarteaduslikku kirjandust ja see on nagu selline, mitte nagu puhas tehniline kirjandus, puhast tehnilist kirjandust loen ma meeletult palju, aga ma arvan, et enamik inimesi, kes kontorites töötavad tekstidega, loevad väga palju tehnilist kirjandust. Ja ütleme, see võib-olla ei ole mõnus lugemine. Näiteks teadusartiklite lugemine minu jaoks ei olnud mitte kunagi meeldiv tegevus, sealt võis ammutada väga huvitavat ja meeldivat infot, aga selle lugemine ei olnud, see oli praktiline. Populaarteaduslik kirjandus minu jaoks, ma ei tea, Bridges the Gap, kuidagi ühendab need asjad, see on see nagu tehniline pool, aga ta on keeratud sellise vindi peale, et teda on nagu mõnus lugeda.
ja võib-olla see ongi see, miks ma naudin populaarteaduslikku kirjandust tegelikult võib-olla üle kõige, et ma lihtsalt võtan selle raamatu kätte, ma saan targemaks, ma saan sealt teada mingisuguseid väga huvitavaid fakte ja nüüd lihtsalt igaks juhuks mainituna ma ei arva, et sa ei saa targemaks, kui sa loed nagu mitte faktibaasilist kirjandust, aga lihtsalt ma nagu ise avastan sealt alati mingid sellised, ma võtan mingi teema kätte, hakkan seda lugema ja lihtsalt tunnen, kuidas need faktid minu sisse voolavad ja kuidas ma saan jälle mingi asja kohta mingi huvitava asja teada. See on nagu ajukomm. Jah, ta on kindlasti ja need raamatud, võib-olla sealt tulebki see, et tihtilugu nendel on minu jaoks see huvi kadumine lihtsam, sest kui ma loen fiktsiooni, see ei ole hea sõna, ütle hea sõna. Ilukirjandus. Jah, väga hea, aitäh. Kui ma loen ilukirjandust, siis see raamat kas mulle eosest juba meeldib või ta ei meeldi, ehk siis kas ma loen teda või mitte ja kui ma loen teda, siis tavaliselt see nagu väga kiiresti läheb mul läbi, et või ma ei saa öelda üks Neil Gaimani teos oli täpselt niimoodi, see oli vist Ocean at the End of the Lane. Tema kõige hiljutisem romaan. Et ma võtsin ta kätte ja lugesin läbi. Et see lihtsalt ei olnudki enam seda, mis tavaliselt mul juhtub, et ma loen natuke, panen kõrvale, põhimõtteliselt päevaga või kahega, lihtsalt öö tuli vahele. Lugesin selle raamatu läbi ja olin vaimustuses mõnda aega. Ja seda on juhtunud ka veel mitme raamatu puhul, Hitchhiker's Guide to the Galaxy raamatud, mida me eelmine kord ka korra mainisime, et seal oli see miski, mis kuidagi tõmbab sind enda sisse. Ma ei ole lugenud Harry Potteri raamatud, ma olen ainult esimest lugenud, aga ma kujutan ette, et ka need raamatud on sellised, mis mind endasse tõmbaksid. Kääbik oli, ma ei ole tervet Sõrmust isanda saagat läbi lugenud. Mul ei lõpust vist mingi 100 lehekülge lugemata. Ma nagu alustasin ja jälle põen. Ma nagu otseselt ei põe, aga ma arvan, et üks hetk tuleb see hetk, kui ma istun maha ja loen nad läbi. Ja ma arvan, et Harry Potteriga juhtub sama, sest ma olen natuke selline inimene, kes ilukirjanduses tahab seda, et see raamat nagu võtab mind kaasa, et ma ei loe väga rasket ilukirjandust. Ma ei taha nagu nii kaugele ka minna, et ma tahan lugeda raamatuid, mis ei vaja minult liiga palju mõtlemist või see ei ole nagu päris õige ja see ei ole ka nagu õige lähenemine raamatutele, aga on nagu teatud tüüpi raamatud, mida on võib-olla lihtsam lugeda. Aga mida sa mõtled, kui sa ütled raske, et sa ei loe raskeid raamatuid, mis teeb ühe ilukirjandusliku teose raskeks, sest et näiteks Neil Gaiman ju on ka raske ju tegelikult, et tal on lihtsalt juures mingisugune sarm ja mingisugune siuke nagu mingi väga ühesõnaga, jah, tal on mingisugune sarm, mis korvab või isegi mitte ei korva, vaid mis teeb nagu huvitavaks selle raskuse, eks ole? Jah, ma ei oska seda raskust kuidagi muud moodi defineerida, et kui see raamat häirib mind, näiteks ma ei loe väga palju või üldse tegelikult kriminaalromaane ja asju, kus on väga nagu sünged teemad, kuigi jällegi võib väga vabalt jälle öelda Neil Gaimani raamatute kohta, et need teemad on seal tihtilugu väga sünged ja ka Sõrmust isandad ja mis iganes, et seal on palju neid süngeid asju, aga ma ei tea, mida kaugemal see asi on kuidagi päris elust võib-olla, ütleme, siin tuleb jälle see sci-fi ja muu siuke ulme ja fantasy teema sisse, et võib-olla fantaasiakirjandust ma nii palju ei loe, aga ulmet kindlasti, et kui ma suudan ennast sellest kuidagi nagu eemaldada rohkem, siis seda on mul lihtsam seedida. Ma ei tea, ütleme, näiteks kui me arvutimängudest mingi hetk räägime, et ka tulistamismängud, kus ma ilmselgelt ei pea tulistama päris inimeste pihta. Ütleme sellised koletiste mängud. Need on minu jaoks palju lihtsamini mängitavad kui olukorrad, kus ma pean tulistama digitaalset bittide kogumikku, mis moodustab inimese lähedase tegelase. Kusjuures see on huvitav, et sa nii ütled, sest et vähemalt videomängude puhul mul on samamoodi, nagu mul on väga raske nautida näiteks GTA-d mängides. Ma mäletan, üks suvi ma mängisin vist kas GTA San Andreast võib-olla oma Pelguranna vanemate kodus PC peal ja kuidagi seal oli mingisugune missioon, kus ma pidin minema mingisuguse narkodiileri või ühesõnaga mingisuguse paha tüübi koju, kus tal siis seal chillisid homid on ja vaatasid seal mingeid muusikavideosid või midagi ja ma pidin seal hiilima, eks ole, sealt nagu diivani tagant kuidagi sinna selle peatüübi tuppa on ju. Ja põhimõtteliselt vist ma oleks pidanud seal ka nagu kõik inimesed ära tapma või vähemalt mul oli see võimalus umbes tõusta seal diivani taga püsti ja lõigata seal järjest kõrisid läbi ja nii edasi. Ja mul oli nagu nii rõve mõelda selle peale, et ma seda kuidagi peaksin tegema. Nii et
GTA-d mängides põhimõtteliselt ma olen selline nagu moraalsete dilemmadega gängster või nojah, et ühesõnaga gängster, kes tegelikult tahab olla empaatiline. Kokkuvõttes mulle meeldis selles antud GTA mängus lihtsalt vaadata, et kui saabus päikseloojangu aeg, siis mulle meeldis minna, lükata keegi jalgrattur ümber, võtta talt ratas ära ja siis minna selle jalgrattaga või mootorrattaga mägedesse sõitma ja nautima päikseloojaga. Moraalne gängster. ja sellega seoses mulle meenub üks mu elu lemmikmänge Metal Gear Solid Sons of Liberty vist oli see oli vist Metal Gear Solid 2 võib-olla. Mulle meeldib hiilida mänguda. Kus on ka palju hiilimist ja selja tagant püsti hüppamist ja kägistamist ja kaelamurdmist ja nii edasi, aga tead, mis seal äge oli see, et kokkuvõttes mäng jõudis mingisugusele metatasandile, kus see peategelane, kes oli professionaalne tapja põhimõtteliselt, nagu ninja tapja, ta hakkas ise nagu kahtlema selles, et kas see, mida ta teeb, on üldse nagu kuidagigi põhjendatav ja kas see on üldse kuidagigi nagu õigustatav. Ehk siis see mäng hakkas kahtlema iseenda iseloomus. Ja see jõudiski mingisugusesse väga huvitavasse punkti, kus see peategelane, ühesõnaga ma ei hakka nagu seda puenti ära rikkuma. Ja ma arvan, et paljud võivad tahta seda mängida. Aga kokkuvõttes see, et sellised küsimused seal tõstatusid ühes väga-väga vägivaldses ja samas realistlikus mängus, oli minu jaoks super huvitav. Kuidas me siia teemasse nüüd jõudsid? Selle kaudu, et sa ütlesid, et rasked teemad, et kui sa loed kirjandust, ilukirjandust, siis sul on parem tunne, kui see asi on sinust eemal, eks ole kuidagi. Et vaat, mina tahtsin jõuda sinna, nii et huvitaval kombel kirjanduses on mul seda plokki palju vähem kui videomängudes. Kirjanduses ma võin minna, ma ei tea, kui kaugele. Mul on igal pool see plokk, ma ei tea, kust see täpselt tuleb ja ütleme, see ei ole nagu terve elu seal olnud. Nooremana mul oli väga lihtne GTA-s inimesi kõmmutada ja vaadata õudusfilme ja mida iganes, et need asjad on kuidagi minust nüüd kaugenenud, kui ma tunnen kuidagi, see empaatia on nagu seal see õige sõna, et ma kuidagi tunnen kaasa liiga palju sellele, mis toimub ja see tekitab mu see ebamugavust mõnel määral, et see raskus tulebki nendest eetilistest valikutest, sest sind seatakse nii raamatutes, mängudes, filmides, kus iganes silmitsi mingite väga keeruliste eetiliste olukordadega. Hea mäng püüab seda samamoodi panna sind kellegi, hea mäng, hea raamat, hea film, mis iganes. Et sind pannakse kellegi, ei ole vist eesti keeles hea veel, et pannakse kellegi sussidesse. No, ütleme nii, et sind pannakse kellegi sussidesse ja sa pead nüüd neid otsuseid vastu võtma ja sa peadki seda tegema kontekstis, et sa oled nüüd gängster ja sa pead selle kuidagi enda mõistuses siis kuidagi ära lahendama ja kuidas sa siis seda teed, kas üldse mõtled sellele, ma ei tea, paljud võib-olla ei mõtle, aga jällegi on kindlasti terve suur hulk inimesi, kes seda teevad ja kas sa siis naudid seda või mitte. Et see on selline lepitamise küsimus, et ma mängin ka praegu ei mängi, aga mingi hetk mängisin GTA seda 5. osa, kus on järjest nagu realistlikumaks ja järjest rohkem see lugu püüab sind panna selliste moraalsete valikute ette ja ütleme, et kui seal ikkagi on mingid piinamisseenid, mida sa pead tegelasena läbi viima, ma ei ütle, et seda ei peaks mängus olema, vastupidi, võib-olla see tekitab mingi olukorra, kus inimesed peavad korra panema end sinna olukorda, et paremini mõista maailma, paremini mõista vägivalda ja seda asja, et võib-olla see on pigem nagu positiivne, võib-olla mitte 12-aastasel inimesel, aga laias plaanis siiski, et minul tekib väga suur ebamugavus neid asju läbi tehes. See, mida sa räägid, paneb mind mõtlema sellise tõlgenduse peale, et võib-olla siin ongi jälle see liigiline erinevus, tuleb siin jälle mängu, et videomängud on rohkem tegelikult üks-ühele need, millena nad ennast sulle presenteerivad. Ehk siis, kui sa mängid mingit first person shooterit, kui sa mängid näiteks, ma ei tea, Quake'i või Doomi, siis sa oledki see mees, kes müttab seal kosmosejaamas või mis iganes põrgus, ja laseb teemonid tükkideks. Kusjuures see uus Doom täitsa lõpp, kui realistlik see on. Sa oled mänginud seda? Ei, ma ei ole seda mänginud, aga ma olen näinud videosid sellest. Samamoodi nagu uus Mortal Kombat, et see on tegelikult kõik läinud nagu nii realistlikuks, et ma ei tea veel tegelikult, kuidas ma tunneksin ennast neid mänge mängides, sest mul lihtsalt ei ole avanenud seda võimalust, aga ma pean ütlema seda, et GTA 1 oli mul oluliselt lihtsam ja lõbusam inimesi alla ajada. See kõik oli lihtsalt nii suva, sest et need tüübid olid kõik ju
pealtvaates, ühesõnaga mängija nägi kogu seda linna kõrgelt, kuskilt nagu kajaka linnulennu kõrguselt, eks ole. Ja kõik need inimesed, kes seal tänavatel ringi siblisid, olidki lihtsalt mingisugused pisikesed värvilised pikslite kogumid, eks ole. No mis nad tegelikult on praegu, aga see seos on... Jaa, aga ongi, et kuidagi midagi juhtub ajus, mis sunnib aju võtma seda nagu üks ühele. Ehk siis kui GTA 1 oli lihtsalt mingisugune vägivaldsete ruudukeste siuke nagu gängisõda, eks ole, siis see seda oligi ja seda saigi just nii kergelt võtta. Samas kui nüüd ma mängin GTA 5 näiteks, ma ei ole seda mänginud, aga sa ütlesid, et seal on mingisugune piinamisvõimalus või midagi sellist. Kohati see isegi, et seda läbi mängida pead seda vist tegema. No võt, et GTA 5 nagu lihtsalt niisama nagu minna õue, otsida üles mingisugune suvaline jalgrattur, jälle rebida ta ratta pealt maha, võtta välja nuga ja hakata teda nagu, siis seal nagu kuidagi tükeldama või lõikama. Et see ei ole mingisugune asi, mida ma nagu tahaks teha. Saad aru? See ei ole mingi asi, mida ma tahaks teha, aga vaata, kui ma loen mingisugust raamatut, mingit ilukirjanduslikku teksti näiteks, kus on mingisugune selline stseen sees, siis jällegi ma tõlgendan seda hoopis teisiti, sest et see ei ole enam üks ühele mu jaoks. Ma arvan, et kirjandus ei ole mitte kunagi mu jaoks üks ühele, sest et kirjandus tegeleb ikkagi ideedega. Järelikult sa pead astuma mingisugusesse filosoofilisse debatti tegelikult, kus sa pead vaidlema või omaks võtma või kuidagi ümber lükkama enda jaoks mingisugused ideed inimloomuse kohta, inimkäitumise kohta, ühesõnaga elu kohta ja maailma kohta üldisemalt. Samas kui seal Quake'is või ütleme selles kõige uuemas Doomis, eks ole, sa lähed sinna põrgusse, võtad seal kellelgi kõrist kinni, saed tal, ma ei tea, pea pooleks, ja siis rebid talt selgroo välja, Mortal Kombatis vähemalt saab selliseid asju teha, Jah, need asjad tegelikult mind väga on hakanud häirima viimasel ajal, et mängudes on järjest rohkem neid aegluubi võtteid, et näiteks Assassin's Creed, mis mulle ka mänguna väga meeldib, kogu see story ja värk, mind nagu häirivad need, ma ei tea, kill cam'id või mis iganes, kus üritatakse iga uue versiooniga järjest visuaalsemalt näidata seda, kuidas juhtub inimesega mingi kole asi. Ma mõtlesin selle jaoks praegu välja ingliskeelse termini, mis võiks sobida selle tiitliks, on niisugune gore porn. Jah, et ma nagu tahaks seda välja lülitada kuskil. Kunagi sai Mortal Kombatis verd välja lülitada. Ütleme, siis oli see liiga multikas ja pikslite kogum, et seda teha, aga nüüd nagu otsiks küll sellist nuppu, et seda päris pornot sealt lõpust välja jätta. Ma ei tea, võib-olla ma olen ise liiga tundlik. Ma ei tea. Tähendab, ma arvan, kahtlemata sa oledki tundlik, mina olen samamoodi tundlik, aga tegelikult siin on ka mingisugune iva sees, miks me reageerime sellele kõigele nii otseselt. Ja ma arvan, et see iva seisnebki selles, et esiteks mängud lähevad aina realistlikumaks, ja teiseks mänge me võtame ikkagi palju rohkem üks ühele, ehk siis miks mind see Metal Gear Solid 2 nii väga üllatas ja vaimustas, oligi see, et ta suutis tõusta sealt harilikult üks ühele mängutasandilt kõrgemale ja hakata tegelema ideedega. Saad aru, see mäng muutus millekski enamaks kui lihtsalt mäng. Samas kui ikkagi Mortal Kombatis sa rebid selle selgroo oma vastase kehast välja, no mis idee siin on, mille üle sa pead veel nagu mõtlema. Seal ei olegi mitte midagi muud kui lihtsalt nauding mingisugusest süksest nagu saavutusest, et põhimõtteliselt sa lihtsalt naudid seda adrenaliini pauku ja seda õõva, seda šokki, mida me võib-olla otsime ka õudusfilmidest, mõned meist, kes naudivad õudusfilme. Mind võib mõnes mõttes aidata kogu selle teema juures see, kui ma võib-olla hakkangi nendest asjadest rohkem idee tasandil mõtlema, sest ma praegu seostasin selle kuidagi nii ära enda jaoks, et ma loen küllaltki palju ka koomikseid ja see on palju siuksem koomiksilikum meedium või kuidagi nagu rohkem nagu multifilm või selline animatsioon ja päris siuke realistlik kujutamine on ikkagi väga erinev, eks ole. Ja kui ma nüüd võtan ühe mu lemmikkoomiksi sarja, mis on Saaga, lugege Saagat tõesti, kuulajad, kui te ühe soovitusemalt võtate, proovige. See on tegelikult rahvaraamatus olemas, täiesti ostetav, lähete, ostate, või siis Comixology veebilehelt saate väga hea kvaliteediga, eks ole, seda sealt osta. See on võrratult lahe koomiksiseeria või ma ei tea, laenutage sõbralt. Ma ei tea, kus te selle saate. Sinult
proovige. kas sina ei laenuta välja oma kuulajatele? Ei, tead, mul on nii palju raamatuid igal pool kaotsi läinud, võib-olla niimoodi heale sõbrale kuulajale, aga kas sul pirada saab neid ma ei tegele ma lihtsalt naerisin tegelikult selle peale, et ma kasutasin sõna pirama. No, see on nagu jälle nagu Napster oleks tagasi. Napster, pirame siit, pirame need asjad ära, aga ma ei arvaks, et ma nüüd enda omi tahaks ära anda, nad on mulle väga kallid. Tegelikult ma arvan, et nad on mu naise omad üldsegi, nad on talle väga kallid, aga ma soovitan ikkagi tutvuda Saaga sarjaga ja ütleme, need on ikka tõsiselt siuksed üle vindi kreisid asjad. See sisu, mis seal on kohati, see on uskumatu, ma ei hakka asju väga ära rikkuma. Minu jaoks kõige iroonilisem selle asja juures, ma ei tea, kas ma kasutan siin sõna irooniline õiges kontekstis, aga ma kasutan seda rahvakeelses kontekstis, oli see, et hoolimata sellest, kui kohati tülgastav on see sisu, sattus see koomiks meedias ja ütleme sellises Ameerika võib-olla kohati sõnade järgi liiga konservatiivses ühiskonnas tule alla seetõttu, et üks nende kogumik oli kaanepildil oli imetav naine. Et noh, see oli nagu see, mille kallal siis hakati norima. Aga kui ma loen seda koomiks... Nagu Kanye Westi famous video juba peaaegu. Jah, tulles tagasi alguse teema juurde. Et kui ma mõtlen nagu selle, et kui Bugs Bunny saab, eks ole, või Daffy Duck saab püstoliga näkku või haamriga pähe, et siis see ei ole nagu õudne, et samamoodi kui ma vaatan neid koomikseid, siis ma suudan ise ennast sellele idee tasandile palju rohkem viia ja minu jaoks ei ole see nagu õudne vaata, mis juhtub, kuigi võib-olla ma elan nendele tegelastele kaasa. Just, vaata, midagi juhtub su ajus, mis lubab sellel kohe võtta seda vastu läbi mingisuguse filtri. Sa näed kohe, et see asi ei ole reaalne praegu. Saad aru, sul ei teki seda ühest seost reaalsusega, sa juba näed, et see on mingisugune stiliseering ja see lubab sul minna tegelikult palju kaugemale selle asja vastuvõtmisest, sest et sa tegeled sellega idee tasandil. Ja samamoodi, võib-olla sobib hea näitena siia kõrvale ka näiteks Game of Thronesi sarja ja siis romaani sarja võrdlemine, kus romaanil tegelikult ei ole ju mitte mingisuguseid piiranguid ees olnud. George R.R. Martin kirjutas täpselt nii, nagu ta tahtis ja ta kirjutaski, eks ole, 6000 leheküljelise eepilise saaga sellest, kuidas lapsed lähevad sõtta. Ja selle tulemusel juhtub kõik see, mis sõjas juhtub, eks ole, vägistatakse, tapetakse, piinatakse ja kõik see, meeletud õelad võimumängud, aga nende mängude keskmes on lapsed ja see on see, mis tegi selle saaga minu jaoks juba eos kohe väga huvitavaks ja üllatavaks, et ma järsku avastasingi enda jaoks justkui mingisuguse väärastunud, ma ei taha isegi öelda väärastunud, vaid mingisuguse rikkis muinasjutu nagu, saad aru, kus ei ole nii, et punamütsike läheb, kohtub hundiga, aga lõpus on kõik hästi, sest et vanama lõigatakse sealt hundi kõhust välja, eks ole, ja kõik elavad happily ever after, aga vaata, mis juhtus sarjaga ja miks ma ei viitsinud seda sarja hakata vaatamagi, oligi see, et reaalsus tuli mängu, see ühele reaalsus tuli mängu, kuna me vaatame sarja teistsuguse osaga oma ajust, mis tahab seda seostada reaalsusega, siis sarja tegijad ei tohtinud kasutada seal sarjas tegelastena nii noori inimesi tegelikult. Isegi see sari on siuke piiri peal, eks ole, kohati oma no räägitakse jah, ma ei tea, ma ei ole seda vaadanud, aga ma ütlen, et see juba kohe on minu silmis suur miinus selle sarja puhul, et kogu see traagika ju läheb kohe kaotsi seoses sellega, et seal on kõik inimesed on täisealised, eks ole. Et see kohe ju muudab selle olukorra veidrust ja ebatavalisust ja kuidagi ebaõiglust. Ühesõnaga, aga jah, nii see on, et sarju me võtame palju rohkem üks ühele, sest et see on selline visuaalne meedium ja see sarnaneb reaalsusele rohkem kui sõnad paberil. Mind huvitab, milline on meie kuulajate kogemus selliste asjadega, et ma ei tea, ütelge meile. Kui me eelmine kord tegime siin kultuurisoovitused, mina soovitasin ühte plaati ja sina soovitasid etendust, et ma arvan, et arvestades tänaseid teemasid, mis mänge me oleme mänginud, see on ka nagu huvitav, et mis mängu sa mängid praegu? Ma mängin praegu Nintendo 3DS-i mängu Pokemon X. Pokemon X? Ja Haapsalust siia sinu juurde sõites, ma terve bussisõidu ajal mängisin ka seda. Treenisin oma Pokemone tugevamaks, sõjakatemaks.
kaua sa seda seeriat mänginud oled sa nagu selline klassika tüüp, need Blue'd ja Gold'id ja mis seal kõik on olnud varem? Ma olen mingisuguste emulaatoritega ebaseaduslikult üritanud mängida kunagi neid varaseid Red ja Blue vist olid äkki. Jaa, olid jah. Aga ma ei jõudnud kuigi kaugele, sest see polnud ikka päris see. Vaata, mulle meeldib see, kui see konsool on ka õige. See on hoopis teine asi. Jaa, ma täitsa nõus. Kui sul on see pisike tilluke aknake, umbes nagu sa hakkaksid Minesweeperit mängima, ja siis seal on järsku need Pokemonid ja see tundub lihtsalt kuidagi nagu see tundub vale. See on mugav lihtsalt. Et Pokemon, kui ta on mõeldud selle handheld ehk siis nagu siis käes hoitava pisikonsooli, taskukonsooli jaoks, et siis sealt on seda kõige mõnusam ka mängida. Et ma ütleks, et see Pokemon X praegu on esimene omataoline mäng, millesse ma niimoodi pühendumusega suhtun, mille ma võtsin ette ja mida ma kavatsen ka lõpuni mängida. Ja see on väga naljakas kogemus olnud. See on väga naljakas kogemus olnud. Kas nagu ütleme selle konsooliga mängimine või see spetsiifiline mäng? Ma tean, see Nintendo 3DS on sul nüüd olnud mingi pool aastat või natuke rohkem? Võib-olla jah, ma ei ole lugenud neid kuid. Ma tean, et mingi hetk sa müüsid oma Wii maha vist. Ma müüsin maha oma Nintendo Wii U, ma müüsin maha oma PS2 ja kogu selle mängu kogu, mis mul seal oli. Ja sellest vaata, kui me tahame pisaraid siin saates, nagu on Mark Maroni saates, siis sellest teemast rääkides võib-olla me jõuame selleni, aga lühidalt kokkuvõttes müüsin maha, liikusin eluga edasi, ostsin Nintendo 3DS, New Nintendo 3DS XL-i. Okay. No võt, jah. New Nintendo. Mulle täiega meeldivad need mudelite nimed praegu. See on super, see kõlab sama lihtsalt ja meeldejäävalt kui Metal Gear Solid 2 Sons of Liberty. Või Panasonic 32D X7C ViewSonic Parallel Vision XT3. No just täpselt, eks ole, et jah, just täpselt. Aga ei, põhjus, miks see naljaks on, seisneb selles, et Pokemoni mängud on läinud nii mitmekihiliseks ja keeruliseks. Nagu sinu tunded kuulates Radioheadi. Jah, sama keeruliseks, sest et kui kunagi, ma mäletan sellest emulaatoriga mängimise kogemusest oli see mäng selline, et läksid õue, ütlesid emale head aega, siis astusid sinna võpsikusse, püüdsid kinni oma esimese Pokemoni ja siis hakkasid teda treenima, et ta muutuks tugevamaks ja siis korjasid tee pealt veel endale Pokemona, kuni sul oli mingi Pokemonide kari, kes kõik olid väga tugevad ja sõjakad ja siis sa olid kõige kõvem Pokemoni treener. Siis nüüd sa pead põhimõtteliselt elama nende Pokemonidega. See on nagu Tamagotchi. See on nagu, kusjuures ongi, see on väga täpne võrdlus sul, sellepärast et enam ei piisa sellest, et sa lihtsalt võitluses karastad oma Pokemone ja kuidagi õpetad neile uusi võtteid, kuidas paremini oma vastaste alistada. Spelle ja asju või mida seal saab õpetada? Ja sa pead nüüd suhtlema seal kõvasti inimestega, siis sa pead oma Pokemonidega suhtlema, sa pead nendega mängima selliseid minimänge. See on nagu Sims juba, et sul on nagu see armastuse meeter kusjuures ongi, igal Pokemonil on tunded, ta tunneb ennast vastavalt siis kas hüljatuna või sinu poolt palavalt armastatuna, sõltuvalt sellest, kui palju sa temaga kvaliteetaega veedad, saad aru, ja see ei tähenda seda, et kvaliteetaega ei ole siis areenil, võitlusareenil taplemine, vaid just see, mida sa teed temaga väljaspool seda, ehk siis kas sa sisustad tema tuba armsate padjakestega, kas sa söödad talle muffineid aga oota, see läheb paremaks. Et, ja üks asi, millega ma täna bussis isegi ei saanud hästi hakkama ühesõnaga, seal on selline funktsioon ka veel, et sul on võimalus Pokemoniga suhelda näoilmete abil. Kaameraga. Jaa, sest et sellel konsoolil on kaamera ja ongi nii, et kui sa jõllitad oma Pokemoni ja naeratad talle, siis ta naeratab sulle vastu ja siis ta hakkab sulle ütlema, et mis näoilmeid sa võiksid teha, et tal tuju paremaks läheks. Ja siis ta viskabki sulle ette neid juhiseid, et tee seda nagu, tee tooda nagu, ja siis see kaamera jälgib seda ja mul mingid näod ei tulnud isegi välja, sest et ma ei tea siis, kas mu nägu on nagu valede proportsioonidega või mis. Ma arvan, et sul pole kogemust lihtsalt näitlejana väljendada näol emotsiooni. Aga igal juhul ühel hetkel ma tabasin ennast seal Haapsalu-Tallinn bussis tegemas oma Nintendo Pokemonidele nägusid, keerates pead küljelt küljele, tehes sellist suurt naeratust ja pannes silmad kinni ja tehes sellist nagu musi nägu. Ma tean, et see kõlab nii, nagu see kõlab, aga see on see, mis juhtus. Ja ma ei kavatse häbeneda. Okay. No shame.
aga ühesõnaga, see on sellepärast väga naljaks see, et tundub, et need uued mängud üha rohkem ja rohkem, need uued mängud, mis välja tulevad, nende ambitsioon oleks justkui asendada kogu su ülejäänud elu ainult sellega, mis seal mängus toimub, et sa saaksid mugavalt lihtsalt kolida ümber sinna oma konsoolimaailma ja mitte kunagi enam mitte kellegagi suhelda. mitte, et ma muretseks selle pärast päriselt ka, aga mina ka mitte. Et sul on kodus kass ja laps, kes ka ilmselt tahavad, et sa neile lolle nägusid teeksid. et mitte, et ma muretseks lihtsalt kohe märkusena. Aga Ivo, mida sina mängid? Huvitav, et sa mainisid Quake'i, sest ma olen viimasel ajal Quake'il on tulemas, eks ole, 20. juubel olemas või tulemas. Ja ma olen lapsepõlvest päris palju mängisin. See oli üks nendest mängudest, mis kõigil, kes sellel ajal arvutimänge mängisid, on ilmselt üsna hästi meeles, sellepärast et see oli ikkagi nagu täiega omamoodi kogemus. Oli, Quake on nii kõva. Mulle nii meeldis see Quake'i siuke roostene ja tahumatu raske feel. Ja praegu, ma ei tea, kas siis ka, kui see nüüd kuulajateni jõuab, aga Steamis on praegu see nii-öelda järjekordne suve allahindlus. Steam on siis selline interneti arvutimängude pood, kus sa saad alla laadida. Ivo, meie kuulaja teab, mis on Steam. Okei. Ühesõnaga ära alahinda. seal on praegu vist 2,50 eurodes on Quake, see nii-öelda see päris esimene osa. Ma mäletan vist, et siis, kui ma seda lapsena mängisin, mul polnud vist päris see õige osa. Ma ei tea, kas mul oli see Trent Reznori tehtud võrratu soundtrack seal taga, aga nüüd on. Kusjuures, kui sa Steamist ostad selle mängu, siis seda soundtracki ei ole seal taga. Mida? Seda ei ole, sellepärast, et mis iganes autoriõiguste probleemid, pikk ja raske teema. Aga see mäng on ikkagi väga väärt seda mängimist. Kindlasti, kui te omale selle mängu ostate ja installeerite, guugeldage sellist asja nagu Ultimate Quake. Et see on selline patch, mis teeb ta modernsel riistvaral mängitavamaks. Ta võimaldab sul kasutada ekraani resolutsiooni, mida sa tahaksid kasutada, mitte mängida seda mingi 320x480 või mis iganes jubedal variandil oma suurel ekraanil. Ja ta muudab ta hiirega nii-öelda modernsemaks. Ja tõesti, ma ei tea, see on nagu siuke ajaloos tagasiminek natuke minu jaoks ja jälle lapsepõlve külastamine. Ja see Ultimate Quake lisab selle Reznori soundtracki. See on võõrat. Kunagi oli see TV3 reklaam, võrkpall on võrratu. Et me võime täna öelda lõpetuseks, et Quake on võrratu. Ei, see on liiga geeki. See vist, ma ei tea, kas ta võrratu on, aga ta on ääretult huvitav. Võrratu on tõesti vale sõna. Vaadake ka, ma ei tea, minge YouTube ja kirjutage Lazy Game Review äkki või Lazy Game Reviewer. LGR, tema teeb arvutimängudest, just vanadest arvutimängudest, DOS-i, Nintendo, erinevad konsoolid, teeb ülevaateid ja ta tegi väga hea video Quake'ist. Ja samamoodi on selline kanal nagu Ahoy, AHOY, kes teeb väga-väga häid videosid mängude ajaloost ja filosoofiast ja tema on teinud ka Quake'ist väga hea ülevaate. Väga lahe, ma lähen vaatan. Tähistame Quake'i sünnipäeva.